Katukad Tibasol. Tinapalabas, napan ni Margarita iti balay ni Donna, takayat na nga ikan ti gundaway, amang sulnit iti nagkurangan na, kas ina. Ngem inikan ni Donna iti kondisyon, at tapno mapakawan na daytoy, nasken apagkalaysaan na ida ken ni Boy, ngem kas taunay ti panagkedked ni Dagimay, ket pagyamanan na launay, tasaan akayat ni Boy nga ikalaysa ni Donna, tasaan ang nakasagana iti dayta abanag, kang runaan na, saanan nga ay ayaten ni Donna. Nakaungat ni Donna iti daytoy, ket ad-addan a kinagura na ni Margarita, gaputawan gaya maitulong na kenkwana. Kabayatan na, si Marongkar da Dagimay, Boy, ken Tata Amancio iti dagos ni Joy. Nagsasarita da maipapan iti surat day di Francis kontra droga. Napagnunumuan da nga rod nga agkukuyog danto a mapan agiwaras iti nasau asurat. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad Tibasol! Sige, agurnong kayo iti kopya ti surat. Ket no adun daw, intay to agiwaras. Umaayak mat. Ha? Ay, mayat nga agbaysot ako na ni Tata Amancio Tumulong kami. Katap no naragragsak, umayak met. Ay, talaga naragsak na daka, boy. Dagasak tumat ni Arson agayam ko. Isubay ti maitulong na. O sige, agsasarita kayo tin nakagluto. Tamangan tayo pa'y. Sakbay apumanaw kayo. Tulungan kan Ay na, saanan? Simple lang matilutok. Nateng kan adabasit karnina. O sige, ituloy yung agsasarita. Amoyo, oray iti saan pa alimpyo ti panunot ni nanang ko. Igawan nakpay lang iti kanak. Ha? Kabayatan nga igagauhan nak iti kanak. Sumanao. No anyala ditan ti bagbagana. Akas lada kasarsarita na. Intun kuan, agsangitan. Anya ti kayat mo asawan, Joy? Nabayag a tiyempo, asaan alimpyo ti panunot ni nanang ko. Nang rugi ka no, idi maladagaag. Kat na imbag, taada idi bakat amang ngagas. Eksperto kadagiti agas a masarakan iti kabakiran. Kat iso tinangag agas idi kaninanang ko. Aging ka naka-recover. Ay, kastagayam. Naasi ti Diyos kada kami anti Dagimay. Ngamin, adabak nang anang aasi kanyak. Kat pinagadalnak iti kolehyo. Aging ka nakalpasak iti kursok. Kat kasupapag ti panang papaadal na kanyak. Nagpaayak akas babaunanda. Ado ti trabahok iti balay. Ngamawan ay nyaman na. Gaputan na saya at da kanyak. Kastagayam ti biyag iyaw iti napalabas. Apok. Uwan apong. Kat ita, may sakon a nurse. Kat pagyamanak, tababaan ka ni Adeline agayam ko. Nakastragak iti ospital dito'y nagtipunan. Ay, kayat mo nga sa awan, Joy. Nagbagtit ni nanang mo, edi. Kaslakastan auntie. Ada ti gundaway nga gikikis. Ada ti gundaway anak kamutalang latan. Kat saan nga agsasaong? Apay ngay. Sigun iti historya. Adala kay anak kasarak kada kami iti kakaykaywan. Ubana kanu idi ni nanang. Maasyan ti lakay kada kami. Sipot idin. Ijay kamin balay da anak naad. Aging ka adim makulak. Ket dayjay alakay. Impatagda kayo, apok. Awan anak da, iti asawa na.
Iso nga imbilang nanti inam nga anak. Ket imbilang da kamutan nga apo. Kasta ti istorya kanyak ni nanang mo. Wen apong. Ngam apay anapukaw ni Auntie Gracia ti limbong ti panunot na. Natay ka nung amin ti kapsat ko. Dayta ti di na maako. Ngam ita, mayatan, naagasanan, tanalimbungan ti panunot ti inam, Joy. Wen apong. Ay ya! Kas gayam tinapasamak ni nanang mo, Joy. Ay, anya matan. Nagsaam gayam. Tinapatag ita, kat naagasanan. Ay, uwan tataaman siyo. Pagyamanan tayo diata iti Diyos. Ala, mangantayon. 5 misan ti makan. Ay, uwan agpaiso. Sige, mangantayo kabuyatan te. Panagsasarita tayo. Sige, boy. Idiritsum laan to'y kutsem. Tainte agpasyar ijay farm day di Frances. Ay, uray siyak. Kaya't kumat nga makita manan ti farm. Sige, tadyak penapnapan iti dayta a farm. Sige, intay haw. Tapno mapasyar maw. Saan abalay? Tamabiit tayo laan. Daytoy ti farm day di Frances, boy. Nga ita, ket ni Don Juan ti mangimatmaton. Inagaw na. Iso nga iso itanti manager ito'y farm. Kukuha na kanon di ato yung nga farm. Anya? No kasta? Saan ako kuha da ito ni Don Juan? Saan, apo? Intayo iji farmhouse. Tasarong karan tayo titanam di adi na napepay. Sige, intay haw. Kapsat pipay. Kumusta kan di tatanam maw? Ni Apong Mat. Takas jay ti saludsod na. Di siyempre, nakaiddalat tayo jay tanam na. Kapsat pipay. Naktangan ka kadeng na nakaidda di tatanam maw. Ni Apong nga talaga. Ay, Apo boy. Kasta nga talaga ni Apong mo. Di ka pala na eruham. Nagsaya at abakat ni Kabsat Pipay. Awan makunakken kuana. Ket amok. Adan ita iti sidong tinamarswa. Ay, uwan tata. Umay kayon, apong insyong. Agmerienda kayo pa'y. Wan, banay. Ala, intayon, boy, apok, dagimay. Sige, apong insyong. Agmerienda kayo pa'y. Apag iso, nagluto ak iti pansit. Aging gakadi ita, ket apong insyong ti awag mo kanyak, banay. Ha? Indakkel mo, dahil nga awag mo kanyak. Amom ka day, boy. Idi ubing ni banay. Apong insyong, kunana kanyak. Tadi na maibalikas ti aman siyaw. Ket tunggal makita nak. Adawal tam. Kunana kanyak. Ha? Wan, boy. Ngam, nasingpag ni banay. Ngi apong, tila is-istoryaan na. Ay, uwan gayam buwan ay. Ada ka di pala ang tibulay ni Margarita ije farm. Wen, auntie. Adda pa'y laeng. Ti inana ti agnana at ijay. Kakaasi ti inana. Imbag tadamang kadkadwakan kwa na. Tamarigatanan.
nakapsutan. Aniya? Kasano, kat saanan asar sarungkaran ni Madam Margarita. Linipat nan ti inana. Ay, unay matan. Kasjay atalaga ni Margarita. Tila bagina ti panpanunutin na. Kasano nga rod itama ay ayon na ni Donna? No linipat na matan ti inana. Wan nga road, Di lang maasyan iti inana. Nakapsut itan ti inana. Iso arumbang nga aywanan na kumamat. Sige, babaan nyo tayo palagi kontokan kwa na di ata. Boy, ada ka di pa'y papanam, wano aglayon tan ije happy house. Wala nang. Idagas tamatan ni Apong ije balay na. Sige, apaw. Kat agyaman na. Nagpintas gayam ti farm, Apong. Nanang dagimay. Naglawa pa eh. Podnot ako na, apaw. Un aboy. Iso nga nag-interes law na ni Don Juan. Iso nga itakat isonte mairan ranaud. Ayan nga min dagiti pudno nga aking kukwa. Awandan. Gaputapi musay day di Frances nga akin tawid iti farm. Pinaltugan da ide. Gapu iti apal. Ket ti asawa na. Kendag iti anak na. Ket nairaman ide iti puor. Napuuran ide ti farmhouse. Anya? Ngamkit day. Nagtultuloy lata dagiti trabahador ijay. Ket saan da binaybayan ti farm. Uray siyak. Ket nagtrabaho akmat iday ijay farm. Kastagayam, Apong. Ti sa pagapadi, tadi tayo makita dito eh. Awan silaw ti pagnanadan na dito simpan. Mga no at dalamayan na napanan na. Sige, aguray tayo latta dito eh. Baiti ka nito asumangpat. Kamagan tayo. Juan Jonas. Agpuyat tayo ka di nga, guray. Magsisinublat tayo maturog Sige, siga tayo muna. Agsipot, maturog kami pa eh. Kalpasan ti 2 oras. Ringam ni mulong. Tayo sumat ti sumublat nagsipot. Kat maturog kamot tayo. Sige. Rumor ka nga rodan dito ilugan. Tagsipot ka. Ligaya. Magpapainit ka dito'y paraangan. Ngamkas la naunag ti pampanunutam. Tatang Masong, Adda ka di parikot mo. awan tatang. Pampanunutak laang ti farm. Nga itakat sa balin ti agnumnumara. Nga imbes adagi ti anak ko. Ligaya. Numasublik ti farm, tatang. Kayat ko nga ijayan ti pagnaadan nyo kanina ng tumasa. Ha? Iti kasta, saan kayo amayadayo kanya? Ligaya. Wen, tatang. Naamihiris ko akan ito mutan tapno aginana kayon. Asaan kayon nga aguma? Wen no ag garden pie. Bakit kan lakay kayon? Iso anas kan nga aginana kayo mutan. Ngam dito'y ti lugar may. Saan may amabalin a panawan? Awan parikot iti dayta, tatang. Tamabalin tayo latta ti agpasyar ditoy. Saan tayo abaybayan ti dagayo ditoy? Awan pagdanagan nyo iti dayta. Ala. Nukas tati kunam, ligaya. Iso akan itumutan. Tapno masublik ti farm. Anya nga ron ti planom ita? Agsubli ak ijay nagtipunan, tatang. Kat mabalin nga agbayagak ijay. Ngem ket di, umay kayo lata sarungkaran. Ala. Sikat ti makaamaw.
Ket pangaasiyo, Tatang Masong. Tadiyo baybayan ti salun at yo. Wen, balasang ka oh. Awan, Dinggas. Saan ba't nga mabalen nga forever nga agnom-nomar ni Dun butiyog iti farm dabuy ah. Dagimay. Diyak kayat nga maisagmak ni Buy, Dinggas. Iso nga kayat ko nga maamuan na kuman nga ti pamilya dati agpay-pay so nga akin kukuha iti farm. Tapno ijayan nga agtrabaho. Dagimay. Delikado ti trabaho na itoy. Baka matay itoy. Anya ka din day ta sasawam. Anak ta ni Buy, Dinggas. Iso nga diyak kayat nga diyak kas ti mapasamakan ko na. Kat saan nga magbalente kas jay? Di may mayatlangan nga pumanaw ni Buy itoy. Pagparangan nga natay ah. Tapno saanan nga ipasapul ni amo. Akampay idi kat pinaltugam. Kat intinag mo iti adalam nga diraas. Wano saan? Napan mo in lambas iti karayan nga naunag. Anya? Wending gas. Alangan nga ito'y nalantan nga ing-ingga na. Ay! Sige. Panunutak no kasano? Ay, panunutam ano anya ti rumbang aramidam. Uray data, pumanaw tamatan ito'y. Tasya kati pang panunutak. Dandanin na kanto pa'y pinaltugan ni amo. Kas anon nga no kinalbit na ti paltug na. Sakbaya na aramid na dayta. Nakadasayan, dagimay. Anya? Adayuan alibtagak ngam ni amo. Isuano paltugan nak ni amo. Umuno na pa may dasay. Sakbaya makalbit na ti paltog na. Ay, Dinggas. Ala, maturog tan. Aginanatan. Sige ang arud. Maturog tan, Dinggas. Ha? Ligaya? Wen, Tatang. Umay ka. Umunag ka, anak ka. Nangan ka kaday. Idasaran ka, anak ko. Agyaman na, Tatang. Wen, Tatang. Kasta ti panggap ko. Saan amabalin anilatan Don Juan ti agnumnumar iti farm day di Francis? Awanan bain day jay alakay. Kalpasan ti po or ti farmhouse. Nagtrabaho ak ijay. Ket awan makunak iti panangimanihar ni Don Juan. Nasaya at no kasta. Ngam, pasensya ni Don Juan. Gapo ta si bibiyagak. Way, anak. Aramidam ti maiparbang. Mananggundaway ni Don Juan, Tatang. Anak. Adda idi malagip ko. Anaglugan kami kani Baby Grace iti kotsena. Ha? Naglogan kayo iti kotsina? Wen, Tatang. Malagip ko dayta. Kat mapagsisilpok itan ti amin. Kano apay anakadanon kami iti lugar da Tata Masong. Anya ti kayat mo asawain, anak. Saan nakasigurado iti atap ko, Tatang? Iso anasken ama amwak ti pudno. Kasanaw? Kayat ko ang makasarita ni Dinggas. Ha? Mabalin ka di nga ipamuspusan nyo ti panagsarita mi kani Dinggas. Sige, ligaya. Inak ayaban inton agsapa. Wan Dinggas. Kaya't nakaakasarita ti anak ko. Wan, Tata. Sige.
Mapanta nga rodi dayan na. Amangan no sa pulin na kan ni Astor. Makamu ako nga grason. Sige, intan tata. Lumugan kayon iti kotse. Wain baraw. Jack malipatan tinasaum idi kanya. Dinggas. Anaskan nga ipakamukkan ka ti planog. Sakbay ti addang ko. Anya itati planom. Kayat ko nga agsubli kanyak ti farm. Takayat ko adatayo amin ti agnumara. Asaan ket ani Don Juan. Ligaya. Kayat ko atulungan nak. Tapno maamwak ti kinapudno. Anya ti may tulong ko. Kasapulak ti proteksyon mo. Gaputa sigurado nga agpagad ti biyag ko. Sinada na katumulong kan ka. Ligaya. Agbaligi nga ta niligaya iti plano na. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukad, ti Basol!